hér því að þið eru að brjóta fundafrelsi annars fólks hér. Já, þið getur ekki talað um ykkur mótmæli á öðrum vettvangi. Gjörðu eins og vel. Þetta er ekki vettvangur til að ræða þetta mál til hlýti hundasköpum. Gefa þögn og leyfa frumalendum á þessari ráðstefnu að tala. Nei. Það boðið upp á fyrirspurnir hér á eftir og ég mælist til þess að fylgir þeim regla sem hér eru. Það móðgun við rétt. Það móðgun við fundafrelsi í landinu að þið nægir ykkur svona. Þið hafið ekki rétt. Það móðgun við þeirra sem hafa borgingar. Brottvís hún er borg. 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 Þetta er svona óvægt að búa í þóttum að búa í Grikklandi.